Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, ӕмӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цы хабӕрттӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уыдон. Нӕ бӕстӕйы уӕлдӕр ахуырады ног системӕйы специалитеты рауагъдонтӕн сӕ бон магистратурӕмӕ бахизын уыдзӕнис бюджетмӕ. Фехъусын кӕнын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Фальков. Ног системӕ нӕ бӕстӕйы райдайдзӕни кусын 2024 азы. Уыдзӕн дзы базон уӕлдӕр ахуырад, специализацигонд ӕмӕ аспирантурӕ, профессионалон ахуырад. Цӕгат Ирыстоны 2-4 процентыл фӕфылдӕр пайда кӕмӕй кодтой, ахӕм машинӕты уӕйгӕнынад. Афтӕмӕй январӕй-апрельмӕ республикӕйы ауӕй кодтой 21 100 машинӕйы. Фаронимӕ абаргӕйӕ уый у дыууын ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ фарастдӕсӕм хай проценты фылдӕр. Уӕрӕсейы футболон цӕдис та футболон клуб «Алания»-йӕн нӕ радта нӕ бӕстӕйы премьер-лигӕйы хъазынӕн лицензи. Кӕд ӕмӕ айразмӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ныфсытӕ бавӕрдта, уӕддӕр. Ӕстдӕсӕм майы йӕ пресс-конференцийы рӕстӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй аныхас кӕндзӕни футболон цӕдисы хицауадимӕ, цӕмӕй клуб бауадзой стыковой кӕй хонынц, уыцы матчты. Фӕлӕ та Алани ногӕй баззадис Уӕрӕсейы дыккаг лигӕйы. Кӕд ӕмӕ йӕм спортивон принципмӕ гӕсгӕ ис бар ахъазын Уӕрӕсейы премьер-лигӕмӕ рахизынӕн матчты. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ уӕддӕр цас уарзынц адӕмы астӕу хӕцӕнгарзӕй пайда кӕнын. Ду ныртыккӕгӕм ма изӕрӕй дыууӕ нӕлгоймагӕн компьютерон клубы рауадис быцӕу. Адарддӕр ӕй кодтой уынджы. Уым Дзӕуджыхъӕуы ӕртыназдзыд цӕрӕг цалдӕр хатты фехста йӕ дыууын ӕртӕаздзыд оппоненты рдӕм. Ныр нӕлгоймагыл сарӕзтой дыууӕ уголовон хъуыддаджы: ӕхсӕнадон ӕгъдау ӕвирхъау митӕй халыны тыххӕй ӕмӕ нӕзакъон хӕцӕнгарз хӕссыны тыххӕй. Ног ахуыры аз нӕ бӕстӕйы скъолаты фӕстӕмӕ фӕзындзӕнис ӕвзист майдан. 2014 азы скъоладзаутӕн сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдан баивтой иугонд «За особые успехи в учении» зӕгъгӕ майданӕй. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард иу адӕймаг, Дигорайы цӕрӕг Созанты Алан. Абон бон бӕрӕг у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 230 адӕймаджы, Хуссарӕй та 19. Украинаг ӕфсады амынӕтӕй суӕгъд кодтой Цӕгат Ирыстонӕй дыууӕ ӕфсӕддоны – Габеты Казбек ӕмӕ Тменаты Георгийы. Росгвардийы сгарджытӕ амынӕты бахаудысты ӕртӕйӕ. Фесты дзы аст мӕйы. Уагдонады куыд фехъусын кӕнын кодтой, афтӕмӕй ӕфсӕддонтӕн фӕцис сӕ хӕстон ӕрмӕг ӕмӕ хъавыдысты рахизын сӕхиуӕттӕм. Иуӕн дзы йӕ бон цӕуын нӕ уыдис цӕфы тыххӕй, афтӕмӕй. Ӕфсуткӕй фӕцӕугӕйӕ бахаудысты знӕгтӕм. Ныр семӕ кусдзысты госпиталы специалисттӕ, уый фӕстӕ та сӕмбӕлдзысты сӕ хӕдзӕрттыл. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам вӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте, Одноклассникты кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!